الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Mui Abu Ammar Jununi, aijja 9 October 2019 buidbare, mui mor Rohingya koumor muúntu házir óiyum. Mor torfóttu mor koumore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sobse foila mui mor koumore 9 Octoberor mubarakbad domor. Ar yián zanaito somor, 9 October hóde ibá ki, ibá hon din? 9 October hóde ibá bicí boro azim din. 70 bosór, 75 bosór lótiyóre zalem Buddhist military governmente Rohingya koumore dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorát asé, gorát accíl. E ibá báñgibálla, e zulum ibáttu nilibálla, añára 70 bosór fán kucíc goríyóre nili nofári. Allah subhanahu wa taalar beca beci ehsán, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taalaye añáráre 2016 mazé 9 Octoberor din e mariyóre doroza kúlibálla, zulumor doroza kúlibálla Allah subhanahu wa taalaye toufik diyé. Ótolla bóli din ibáre, 9 Octoberore añára fura Rohingya koumottú bicí bicí mana foribó, bicí bicí yad raká foribó. Allah subhanahu wa taalaye añáráre zulumottú nejat diyé, ar zulumor doroza kúlibálla toufik diyé. Alhamdulillah. Yar baade mor torfóttu tamam cuhada ókkolore salam, ze cóhid ókkole nizor wotonolla nizor kúnor edde janor kurbani pec goijjé, híndilla azim cuhada ókkolore mor torfóttu beca beci salam. Yar baade kessú hotá asé de, inor bútore sobse foila mui mor koumore yián hoóim, ehón añár Rohingya koum hon hálotor mazé asé, añárattú ki gorón accíl, hon hammán gorón accíl, añára gorír ki, añárar ducmone hoddúr age nili giyói, añára hoddúr fisé giyói. Toi hotá óilde, añárattú ehón beca beci ettefak, ettehádor zorurot. Zedún niki moidanor mazé ham goróinna asé, siyasotor mazé politik goróinna asé, tamam ke tamamottú ek óiyore, ek awaz óiyore, ek platformor mazé ham goríbar dorhar asé de eçe, añára alog alog óiyore zeto oto fisé zairgói, ar muúmikká ziín niki Buddhist asé, añárar ducmon, ítara zeto oto mozbut ói zargói, ar añára zeto oto tanazzuli zargói, naittefaki zargói, tará zeto oto mozbut óiyore, añárar muúntu mozbutir sáñte tiyar, ar añárare maribálla, añárare nuksan goríballa, añárare borbad goríballa planning ókkol gorér. Ehón añárar zedún siyasot gorér, iín óilde fardan fardan infiradi ham ókkol gorér de ítara, hár ekzonor moksod alog alog, tará yián hoi no fare de, tará kiyólla gorér de, ki gorér de, ar hoçé foóñsito saádde, ar tarár hádof ki, target ki, ar tará hásil ki goitto saádde, yián tará no zane. Ziyánor zoriya añára beca beci nuksanot así, beca beci añára fisé zairgói, añárar ducmon zeto oto mozbut ói zargói. Añára hár ekzon zedún niki ehón politik gorér, hár ekzone alog alog policy loiyóre main target asé de yíanottú háthiyóre hár ekzon one man show bonibálla, hár ekzon nizoré nize bála ham gorí de en hoiyóre zahér goríbálla e policyr mazé asé. Toi yián óilde beca beci golot rasta, golot policy. Añárattú ki gorón accíl? Añárattú hondilla gorí gorón accíl ham? Common objective ziyán niki hoó, añárattú yáni mushtaraka policy zibá accíl, ibá ektiyar gorón accíl. Hár ekzonor ham alog alog óile, rasta alog alog óileyo, moksod ekkán óon accíl, target ekkán óon accíl. Yáni yián ki buli hoilé, Arkanor zomin, yián añárattú target óon accíl. Ótolla bóliyoré aññí añár fura Ruáingga koumor ziín niki politik goródde asé, asó, itararé hoiyúm, Allar waste onora ettefakor dairar mazé aizogói, íbar mazé bálai asé. Ar koumor nejator rasta óilde yián ettefakor rasta. Ar añárattú hámaha kucíc goríyoré uggúa muctaraka kuwot wala polisi bana foribó. Ar íba moidanot óiti, baáre óiti, hár mikká afosor mazé taawunor sáte añárattú hamoré age baçá foribó. Toi ettefak ettehad hoóde íba bicí boro ciz, íba hondilla hoilé añár Kuran Córifor mazé añár Allaye, Allah subhanahu wa taalaye wazeh touroré formai diyé, zibá niki aññí ottí ayat foijjí, e ayat íbaré hámica becá becí maincé istemal goré, gura hotá to, dhoóñr hotá to, lekin hákikotor mazé íba uggúa bicí boro azim ayat, bicí boro mafhum íba, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tamam ummotor íbar mazé islah asé. Kiyólla buli hoilé, íbar mazé jomaátor cokol asé ótolla. Jomaátor cokol toón mani Allah subhanahu wa taalar rozamandi toón, Allah subhanahu wa taalar ehsán toón, Allah subhanahu wa taalar rahmotor tole toón. Toi ótolla bóliyoré Allah subhanahu wa taalaye ki hoiyé, tuáñra Allar rosíre dóro, bekkúne miliyóre, "ولا تفرقوا", afosor mazé tuáñra tafarruk no dhaillo, afosor mazé tuáñra naittefaki no óiyo. Allah subhanahu wa taalaye yián wazeh touroré formai diyé. Toi íbar mazé insánolla islah asé, insánolla faida asé dé, muminolla faida asé dé, hás goríyoré añára zibá niki uggúa komzur koum así, Ruáingga koum, íbar mazé hí añárálla faida asé, añárattú íba bade ar honó rasta nái. Añárattú ótolla ek hí platformor mazé zoma óiyoré añárar ducmon loiyoré añárattú mukabela gorá foribó. Endilla hadis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "يد الله مع الجماعة." Allah subhanahu wa taalar át jomaát walar uore, jomaát wala hoóde íba hon, Allar rahmotor tole, Allar meherbanir tole, Allar sayar tole, Allar át hoóde íba ki, Allar át toón mani, Allar himayat toón, Allar himayat toón, Allar meherbanir tole toón, Allar rahmotor tole toón, Allar sakinar tole toón, Allar muwafekotor tole toón. Toi ótolla bóliyoré añárattú hár hálotor mazé ettefak, ettehad óiyoré Allar rahmotor tole táfan, Allar meherbanir tole táfan, añárattú ek ówa foribó, ekkán platformor mazé óiyoré añárattú ducmon loiyoré mukabela gorá foribó. Ar aññí añár kiccú Ruáingga danicwar ókkol, ulama, dhaktor, mastor, injiniyar ar cék ókkol, endilla maincóre aññí mukátib gorír, zetará niki sokóre bon goríyoré añárar kiccú lidar ókkoloré endilla gorí hemayot gorédde, noóile bilwasta, noóile bilawasta hemayot ítarar táke, ítarar fúañti, noóile komse kom dilottí ador nogoillé, zahiri touror óile tarare adoror ezahar goré. Ar hókore dehái node, hár hálotor mazé honó ek cokol loiyoré tarár hemayot goré, ziyánor zoriya tará uzu rastar mazé nuaiyér. Ar endilla ziín niki danicwar ókkol asé, itarare aññí yián hoiyúm, tuáñra sokóre kúlo, sok bon goríyoré tuáñra añárar ziín niki lidar kualar itarar hemayot nogoijjó, itarare duror mazé ziyán gorér yíanor mazé bála golor hók óiyoré wá wá nodiyó. Kiyólla buli hoilé, onorattú wajib asé nizor hókore dehái don, nizor zominor hákikotoré dehái don, zomine ehón magedde ki yíanoré dehái don, zomine ehón kiyór zominottí dorhar asé dé yíanoré dehái don. Ar tará golot polisir mazé soledde yían dehái don onorar wajib. Ar onora ziín niki dhaktor, mastor, moulovi sáb, injiniyar, cék sáb asó, onora nizoré nize táro de, onora sóiyi rastar mazé asó, onora ziyán niki sok kaçiyoré ítarar hemayot gorór, yían bála gorór, yían buzó, ar nizoré nize yían táro de onora, onora bekkún dehór, baátti táiyoré bútore óiti baáre táiyoré, baáror óiti bútoror óiti bekkún onora dehór en táro. Hákikotor mazé índila noó, yían notáijjo, baáre táiyoré onora hoto boror hotá hoódde bútoror iín, bútore taá de ítara baárare dehé de, zetará bútoror rumottí táke, gura fóñt táileyó tará baáror iínoré bicí cúndor gorí deké. Lekin uggwá dhoóñr forda óileyo baáre tákile, baáre di tará bútororé cúndor gorí no deké. Yíanolla onorá zani loiyó, añára bicí cúndor gorí dekír onoráre, bútore yó dekír, baáre yó dekír. Onorár siyasot, onorár polisi ziín asé onorá bodoli feró, Allar waste onorá hókore hoói aiyó, hókor mazé lami aiyó. Ar aññí becá bicí yar agottú yó onoráre hoóilam de asé kiccú kiccú, eçe cóksiyotor nam noloiyóre hoóir, ítara kurbani undila dibálla toiyar nái, ítara miçá miçá kurbani dibálla toiyar asé de. Koumolla siyasot gorér yíano hoó, koumolla polotik gorér yíano hoó, koumolla kurbani der yíano hoó, lekin hákikot sailé honó kurbani ítarattú wazeh torore dehá no za. Kiyólla? Hár ekzonottú ekama bicí adoijja, ekamar ore hóde kiccú ói zaiboi, hóde aññí hóde gal kúli no fariyum. Ar ekzone hóde añár betaka hóraf ói zaiboi, aññí hóde kúli ore hotá hoilé hóde añár betaka hóraf ói zaiboi hóde, ote hóde añár bou fuain hóde borbad ói zaiboi hóde, aññí hóde Arkanolla, koumolla hóde añár betaka hóraf gorí fariyum né, híndila híndila. Ar kiccú maincé Amerika, Yuropor necenaliti hóraf ói zaiboi buliyóre hákayekore no hoór, koumolla ziyán niki hoón accíl, koumolla ziyán niki kurbani doón accíl, yían no der. Ótolla aññí onoráre hoiyúm, Allar waste mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor muhtaram danicwar ókkol, onorá kúliyóre hákayekore zahér goró, onorá nizor polisire wazeh goró, onorá uggwá kuwotor bano, onorá ARSAr himayat engorí goró de, mukammal torore onorá sorporosti goró. Híndila baáre ziín niki siyasi polotik gorér lidar kuwalaiyóre, tarár sorporosti yó goró onorá. Uggwá muctaraka polisi banaiyóre, tarár sorporosti yó goró, onorá muctaraka polisi banaiyóre, ziín niki gerounor mazé añára así, añárar sorporosti yó goró onorá. Toi acá ummid gorír, incáallah, Allah subhanahu wa taala onoráre joldittú joldi yíanor toufik dibo, onorá uggwá muctaraka polisi banaiyóre fura koumor rehenumai goríballa kucíc goríba. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar bicí cúkuriya. Ehón kiccú Rohingya koumor bútore kiccú danicwar ókkol, kiccú añárar murubbi ókkol yían buzí faijjé, koumottú ehón kiyór dorhar de, toi koumottú ehón ki gorá foribó de, koumottú ehón sirif siyasot táile óibo né náki difa'i lainot táa foribó? Ótolla buliyóre kiccú manúic alhamdulillah matedde dehá zar, kucíc goredde dehá zar, ítara ettefak goríballa koumore bicí kucíc gorér, aññí ítarar bicí cúkuriya ada gorír. Alhamdulillah, ítara e cizor kucíc goredde, ze báiyain buzí no farer, e báiyaindóre buzáiballa kucíc gorér. Ótolla buliyóre aññí ítarare yíanor arzú goríyum, aró kucíc goríyóre, kiccú báiyaindóre milaiyóre, uggwá ziyán niki hoót asé aññí, muctaraka polisi zibá asé, mein target, Arkanor zominor target banaiyóre, uggwá muctaraka polisi banaiyóre, dákili de háriji, hár ekkánor mazé monitoring goríyóre, onorá taawunor sáte hamoré age boráiba buli. Kiyólla onorá yían zani luwa foribó, tamam Rohingya koumottú yían zani luwa foribó. ARSAr ziyán niki target asé, ibá óilde koumi polisi, koumi target, ibá fardi target no, fardi polisi no, ibá óilde mein zibá niki polisi táa fore hár uggwá koumottú, koumi polisi. Yáni ibá ki polisi hoilé, nizor zominor hefazot, nizor hukukor husul, ar nizor azadi keéngorí añára faiyum de, yían óilde mein target koumor. Ótolla buliyóre ARSAr target ó yían, ótolla aññí acá gorídde onorá nizor zominor ikká báfa sinta goríyóre zominoré asli target, mein target banaibá buliyóre. Yar baade aññí kiccú moidani guruf ókkolóre aijja nam dóriyóre kúliyóre dawot diyum. Kiyólla buli hoilé ducman becá bicí kuwot wala ói zargói. Ar onorá zodi Arkanor zominolla kurbani dito soódde óile Allar waste nam dóri dóriyóre boói no táikko, kúliyóre moidanor mazé aizogói, ar nizor ziyán niki zimmadar asé yían ada goró. Sobse foóila aññí RSO, yar baade Islami Mahazor báiyaindóre dawot diyum. RSO honnúa hoódde, zibá niki, zibár báiyain niki faáror mazé hídmot gorér, faáror mazé asé, faáror mazé boói táikke, e báiyaindóre, ar endilla Islami Mahazor báiyain zeçé zeçé asé, ítararé dawot diyum de, onorá Allar waste aiyó, aiyóre onorá uggwá muctaraka kuwot bano, añárar fúañti miliyóre, añárar fúañti taawunor sáte noóile moidanor mazé golo, yar age hoói fán aññí, noóile onorá añára miliyóre uggúa muctarka kuwot banai, muctarka kuwot banaiyóre, uggúa pawarful kuwot banaiyóre ducmon loiyóre mukabela gorí, ar añárar nizor hókore hásil goríbolla kucíc gorí. Ar onorár lidarcípore yó dawot dir, onorá baár decór mazé boói no táikko, Arkanor baáre boói no táikko, Allar waste onorá zibá Allah loi wada goijjíla, tonzim loi wada goijjíla, nizor nizor karkun ókkol loi, membar loiyóre wada goijjíla, onorá kurbani diba buli Arkanor zominot zaiyóre, toi ótolla Arkanor zominor mazé ehón zibá wokto asé, yá baade wokto endilla faiba buli biccác nái, ótolla onorá aáizo goi, aáiyoré añára bekkúne miliyóre uggúa muctarka kuwot banai. Onorá zodi yián hoódde óile, añárattú Abu Ammaroré gom no lager, ar uggúa añára amir banaiyum de, thík asé, Abu Ammar bilkúl emarot no saá, onorá aiyó, uggúa miliyóre ar zonoré bano, ar uggúa lidar toiyar goró, ar uggúa kuwot banaiyóre, ar hodún membar tuló, ar hodúnor zimmadari do, añáttu bilkúl mana nái, aññí bicí kúci óiyum, añár zimmadari zodi onorá aiyóre loiyóre zodi nizor hókor ada goródde óile. Yá baade aññí yián añár Ruáingga koumoré zanaitó sair, hás gorí ARSAr báiyain, ARSAre soport goré de ítararé, kessú báiyain de hoóde, ARSAye hoóde 3 bosóror mazé ki kamiyabi hásil gorí faijjé, ar kessú mukálifine yián hoó, becá becí mukálif ókkole yián hoó, hoóde mukálif gorédde báiyain de hoóde ARSA hoóde íba ki, ARSAye hoóde ki hásil gorí faijjé de, ki faiyé de, honó kessú gorí no fare. No báiyain, yián onorár golot baf. ARSA hoóde íbaye 3 bosóror mazé Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre sobse foóila ARSA hoóde íba borkorar asé de, wujudot asé de, yián sobse boro hotá, Allah taala toufik loiyóre. Yá baade woktan fowoktan Arkanor mazé ducmon loiyóre lorai gorédde, yián ó boro hotá, alhamdulillah. Ótolla buliyóre Allah subhanahu wa taalar becá becí cúkuriya, ARSA aijja tók wujudor mazé asé, ar ducmon loiyóre lorai gorér, ar nizor zominor mazé. Toi onorá hoói faro, asán no ducmon loiyóre mukabela gorón, ki ki zorurot, bekkún onorá bicí bála goríyoré buzó. ARSA hoóde íbaye mirasor mazé kessú no fa. ARSA hoóde íbaye ziín niki añárar salaf accíl, ziín añárar zimmadar ókkol furan accíl, ziín añárar murobbi ókkol accíl, zetará koumor lidar kuwalaiyé, daktor sáb, mastor sáb, itará zedún niki koumor hátiyar ókkol accíl, koumor amanot ókkol accíl, koumor fucá ókkol accíl, iínoré ki goijjé onorá hoói faro. Uggúa koumottí sobse pawarful óiti ki lage? Uggúa koumoré sinno goráite duniyar mazé difa'i lain mozbut táa foré. Toi añárar difa'i lain ziín accíl, añárar ziín niki hátiyar accíl, añárar ze kessú niki ostor accíl, iín añárar e murobbi ókkole nocto gorí félaiyé, bisi félaiyé, dan gorí félaiyé, hádiya gift diyóre, tará añárar koumoré eri diyóre dáiyoi giyói. Toi honó kessú tará añáráre mirasor mazé di no za de, mirasor mazé zeddúr mazé diyé, eddúr mazé ham cúru gorí fari de, endilla honókkan añáráre tará di no za. Ziyánor zoriya ARSAttí A to Z, alif lóti ya fán, hár ekkán cizor toiyari nizottí gorá foijjé. Honó kessú itará mirasor mazé no fa. Toi ótolla buliyóre Allah subhanahu wa taalar becá becí cúkuriya, Allaye zeddúr mazé raikké, becá becí bála halotor mazé raikké, yián Allar bicí cúkuriya. Toi yián onoráttí zana foribó, uggúa tonzim mamuli hotá no, tonzim íbattí kamiyabi hásil gorón becá becí step ókkol asé. Endilla endilla duniyar mazé ehón tonzim asé, dec ókkolor mazé lorai gorédde yián hoói faro onorá, muktalif nam loiyóre tará 17 bosór lorai goijjé, ekkán nam loiyóre tará 18 bosór lorai goijjé, 35 bosór lorai gorí baade 30 lak nizor zanor kurbani diyé, baade 40 lak, 50 lak híjrot goijjé, eto kurbani di baade, 35 bosór baade, difa'i lain mozbut gorí baade, tará aijja ducmonoré tebel tok goríballa, tebelor mazé boiballa mojbur goijjé. Toi kiyór zoriya? Tarár difa'i lain mozbut óiye de ótolla. Ho bosór baade óiye, yián onorátte zani luwa foribó, ehón hoibán, 35 bosór baade tarár difa'i lain mozbut óiye de. Toi alhamdulillah, ARSA aijja 3 bosór mazé zeddúrot asé, Allar becá becí cúkuriya. Aññí ahle ilmoré hoóidde, danicwar báiyaindóre hoóidde, becá becí hókoré hoibálla, hákikotoré buzibálla, demagoré kúlo, buzó, hotá hoóidde iín, añár hotá loi no, hákikotoré buzibar kucíc goró. Allah subhanahu wa taala onoráre buzibálla toufik douk. Yar baade akhiror mazé aññí añár nojuwan ókkolóre, ziín niki Arkanor mazé asó ar Kemor mazé asó, tamam noujuwan ókkolore añí yián mukáteb goríyum, onora tebletor zibá niki gandá biyaram asé, ibátti dure táko, Allar waste, háatti, besatti, onora dure táko, nizore héfazot goró, nizor báiyaindóre yó héfazot goró. Toi eçé hás gorí añí añár Arsar noujuwan ókkolore mana gorír, onora tebletor hamottí dure táko, onora tebletor hamaittí dure táko. Zodi tebletor hamor mazé onora zodi córik asó de óile, yián buzá zaibou de onora Arsa noó, Arsar membar noó. Ótolla bóliyoré añí onoráre barbar mana gorír, añár zin noujuwan ókkol asó, onora tebletor zibá niki hábis ham asé, hábis dana ókkol iínottí dure táko. Zodi añí Arsar membar ókkolore hoóidde, onora zodi yiánor mazé dóra háiyo de óile, onoráre soktottí sokto, onorá loiyóre muamala gorá zaibou, onorá loiyóre soktottí sokto sáza diya zaibou. Yahá tak ke yián odde onorá mone raikkó, zodi añárattí añára mojbur ói de óile, añárattí onoráre zodi Bangladecór hókumotoré gosái diya fore de óile, étunor mazé añára mojbur óiyore gosái diyum. Ar ze zagar mazé niki añárattí onoráre ziyómma sáza diya forer, yómma sáza diyum. E hotálla bóli añí tamam sáñti ókkolore hoóidde, membar ókkolore hoóidde, hár uggúa komandar óiti, gura óiti, dhoóñr óiti, tuáñra endilla hábasat ham yiánottí dure táko. Allah subhanahu wa taala añár koumore héfazot gorók. Toi añí eddúr mazé añár hotá furai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.